Aldın mı? Okuttun mu bura? Geceyi Tasavvuf Kültürün Tanıtma Derneği'nde geçirdik. Kardeşlerimiz sağ olsun bize çok güzel ilgilendi. Allah razı olsun. Çok güzel muhabbetinizden, ağırlamanızdan. Biz de şimdi artık yola çıkıyoruz. Yalnız şu yandaki ev çok hoş. Hakkınızı helal edin. Ev çok hoş. Ha, ev de çok güzelmiş harbiden. Burası Sakarya'nın merkezi. Falan. Cidden bayağı bildiğin ağaçlı maaşlı ne güzel ya. Biz de geceyi burada geçirdik. Kardeşim bir işi vardı, onu halletti geldi. Evet, yürüyen evimizin birkaç sıkıntısı vardı. Onları çözdük. Şimdi nasipse yola çıkacağız tekrardan. Hadi İbo'cum. Evet. Azat bize katıldı. Adam öldürdü. Şunun açısının güzelliğine bakar mısın? Çok iyi değil mi ya? İbrahim Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk kardeşim. Evet, şimdi kasamızı almaya geldik. Gece buraya bırakmıştık. Onur'u arayayım. Tabii gece Azat yoktu yanımızda. Şimdi He. Tamam. ve tamam. beraber köye gideceğiz. Sakarya köyümüze gideceğiz. Hangi köy? Karasu'dan. Karasu'ya. Konacı. Konacık köyüne. Yes. Oradan da eşyalarımız, malzemelerimiz, her şeyimizi ayarlayacağız Kartepe'ye. Evet, şimdi tırımızı depomuza bırakıyoruz ve bu araçla yolumuza çıkacağız. Tabii önce köyümüze falan uğrayacağız. Çantalarımızı yukarı attık, çadırlarımız içeride. Murat. Haydi. Bakalım güzel bir gün olacak inşallah. Biraz kayar mısın? Tabii ki. Çok nazik bir arkadaşım ya. Canım arkadaşım. Nazik arkadaşım benim. Teşekkürler ya. İyi ki buradayız. Şimdi Sakarya. Sakarya. Reis ne haber? İyi canım benim. Ne yapıyoruz diyoruz şimdi? Ne diyoruz? Bilmem ne demek Hiç istiyorsun. demeye gerek yok. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Şimdi bizim arkadaşın odunları Murat kardeşim sağ olsun kesiyor. Güzel bir Bu odunlarımız olmasa şekilde. gece dağda -5 derecede götümüz donar arkadaşım. O yüzden donmamak için Donmamak için bu odunları bol miktarda oduna ihtiyacımız var. Biz de o ihtiyacımızı hemen çuvallıyoruz. kesinlikle. Peşine akşam işte güzel bir kamp yapacağız inşallah. Reis sen gelmiyor musun? Norveç şapkanı takmışsın gel de. Bana uzak. Şey diyeyim mi? Aba sana daha çeker. Değil mi? Yeminle. Bozmayacağım tabii ya. Vallahi benim planım var zaten. Vallahi gitme planım var. Aha. Tabii canım. Sen gel bizde. Senin ne böyle dağına toprağına. Nereye gideceksin lan? Sen gel bizde. Allah. Hem de gitme. Ha dikmen abi. Öyle. Frenli. Ha. O taraflara yani çıkabildiğimiz kadar Hasta çıkacağız. mısın? Neler? Çıkartsana o da montunu. Yok çıkartamam şimdi. Üşendim anasını satayım. Ha. Bize bir doktor lazım. Sen gel işte der. Sen iyi doktormuşsun abi. Öyle bakalım abi bunu dolduralım öyle de. Kardeşimin eline sağlık. Odunu kesti bir de taşıyor. Bu da eldiven giyecek abim de. Abim bir şey diyeceğim. Elektrikle ilgili bir şey dedin ya az önce. Bir sefer daha mısın? Anlatsana bir ya merak etti bak. Adam elektrik nasıl çarpar diye merak edip ben de bunu götüreyim. Elektrik nasıl çarpar diye merak edip denemiş hani demiş bakalım nasıl çarpıyor. Zamanında diyor onu bile denedik diyor ya. Kralsın ya. Bir şey diyeceğim. Kaç watttı? Harbiden hatırlamıyor musun? Nasıl oldu biliyor musun? Şimdi eskiden lambalar vardı düğmeli böyle gece lambası biliyor musun? Ben yukarı çıkayım da onları uzatalım. Bunun kablolarını tuttum. Fiş taktım. Baktım elektrik çarpmadı.
Vallahi beklersin. Düğmeye bir bastım elimde kaldı. Böyle sonra attım elimde. Ama o zamanlar tabii 9-10 yaşlarındayım. He. O zamandan anladın elektriğin nasıl bir şey olduğunu. Devam. Güzel bir muhabbetiyle abimiz. Hadi. Ne yapıyorsunuz? Hareketlere bak, hareketlere bak. Hallere bak, hallere. Baba baba. Hı. Ne yapıyorsunuz siz burada? Baba salağa bak. Evet, artık hava karardı. Ve artık, Murat'la beraber yoldayız hala. artık daha tırmanmaya da başladık kardeşim. Aynen, yükseklere. Zaten şu an sis basmış. Zaten yağmur var, gözüküyor. Yağmur sıkıntı değil, bir şekilde ateşimizi yakacağız. Ayarımızı çekeceğiz. 300 metre sonra sağa döneceğiz. Hadi bakalım. Evet, şu anda Kartepe'deyiz. Hangi yaylaya çıkıyoruz? Oğlum ne? Kuzu yaylası. Aynen kuzu yaylası. Arkadaşların arabası. İnanılmaz sisli geldik. Yol zaten görüş mesafesi resmen sıfırdı. Yavaş yavaş ona kilitlendik. Video falan da çekmedik yani. Şimdi işte son böyle bir çok az bir zamanımız kaldı. Peki şey Tamam ifade tamam ediyor. şimdi halledeceğiz. Buradan devam edeceğiz. Çıkamıyor mu? Devam et buradan. Devam et. Devam et. Kuzuyayla işte tabiat parkı. Gir sağdan, gir sağdan, gir ha. Tabiat parkına mı gidiyorsun? Evet, Kuzuyayla. Nereye gireceğiz başka? Bu nasıl oluyor bir dakika ben şimdi anlamadım. Kuzuyayla dedin, Kuzuyayla'ya geldik. Açık değildir ya, açık değildir bu saatte. Devam ya. Gidiyoruz herhalde, hadi bakalım. Kanka yolu nasıl acaba? Kanka 8 dakika devam et. Bir 8 dakika dayanalım. 2 kilometre bir dayanalım. Şu an anlaşılır da ne kadar gidebileceğimiz. 2.8 kilometre git diyor. Acaba bu sonunu mu söylüyor? Eğer baktık yapamıyoruz. Yağmur yedik ya. Aha. Biz bunu yakalamaya çalışıyorduk. Bizim amacımız buydu kardeşim. Yok buraya gidelim abi, buraya gidelim. Gerek yok, yarım saatte toparladık. 2 gün boyunca planlamışız kardeşim, yanlış mı? Ama toparladık çok şükür. Gerçekten iyi oldu. Yoksa geriliyordum hani. Gerçekten de yapmış olduğum şeyden Toplamışız keyif her alamıyorum. şeyi. Gelmişiz buralara kadar. Aynen. Siz Yok hayır. bayağı bir de her şeyi toplamanın sıfırdı bir önemi yani. yok. Biz toplanmışız, hani bir şey yapmamız lazım. Aynen. Amaç dağa çıkmak. Neyse yaptık ya, şükürler olsun. Adamsın kardeşim. Yaptık, çıktık, bak kar da yağıyor. Yağması çok güzel. Şu an kar da başladı yavaştan. Zaten yağmur yağsa da sıkıntı yok. Çok fazla bir rahatsızlık yok şu an.
Evet. Arkadaşın aracı kaldığı için Murat çekiyor. O tarafa doğru kanka. Öbür taraf. Öbür taraf. Aynen böyle. Aynen böyle. Bak aynen böyle. Öbür tarafa doğru. Sol. Heh. Arka sağ. Aynen. Arka sağ mı diyeyim? Arka sağ. Düz. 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 Devam et. Biraz daha devam et. Yavaş yavaş devam et. Dur. Bak şimdi geldik. Arabanın en güzel çıktığı noktaya ve kamp atabileceğimiz noktaya. Daha köz sönmemiş. Böyle bir havada biri çıkmış gelmiş buraya. Ama Allah aşkına şu nedir ya? Şu nedir ya? Bak çöpe bak. Az bir dur kanka bir saniye. Ha bu çöpe bak ya. Ha bu çöpe bak. Daha yeni ha bugün atılmış. Ha şimdi atılmış ya. Ha böyle ta en üst noktasını görüyorsun Kartepe'nin. Yani burası nerede var ki bu kadar zengin ya? Hadi bak hiç. Ha buraya bak. Şunlara bak. Niye gelişemiyoruz işte? Ah. Niye gelişemiyoruz? Ne çöpümüzü atmayı biliyoruz, ne toplamayı biliyoruz. Hiçbir şey bilmiyoruz abi. Başka yani ben harbiden inanamıyorum ya. Böyle bir şey olabilir mi? Ya burada çöpü bak. Ateşi açık bırakmışsın ha burada. Bırakıp gitmişsin. Her taraf çöp abi. Şimdi atmışlar. Aynen öyle. Burası çok Vallahi zor. billahi hayvanlar bunu yapmaz yemin ederim ya. Neyse. Biz şimdi kurulacağız. Görüşürüz. İbrahim Bey. Kardeşim benim. Kanka yaktık ya, yandı ya. Bitti bu iş ya. Tamam çok şükür. Çok hafif bir köz vardı. Zaten araba burada durdu. Peşine buraya çıkardık. Biraz 200-300 metre Murat çekti. Ardından zaten şu kenara bıraktık diğer arabayı. Bu araba da burada, çadırı buraya kuracağız. Ateşin çok yakın olmayacak ama. Biraz daha ileri atacağız büyük ihtimal birazdan. Çünkü ateşi buraya kurmaya başladık. Azat, Tufan, Murat, Mami. Geldi şimdi. Bakalım. Kartepe'deyiz. Ters ışık geliyor ya böyle Aha. yapınca. Bak şöyle filmlerde oluyor fark ediyor musun? Harbi iyi bak. Seni çektim öyle de. Sonra yüzünü gösterdim kanka. Reis. Tamam kanka hemen hallediyorum. O işi yapacağız. Adam diyor o işi yapacağız. Biraz duman olduk ama birazdan burası böyle bir güzel bir alev alacak. Sonra ışığımızı da kapatacağız tertemiz. Sadece ateşimizi göreceğiz. Evet. Murat kardeşim direğimizi de dikti. Artık sokak lambamız var. Totemimiz var. Geçerken totem, jötem diyeceğiz. Evet sistemimiz bu şekilde. Murat kardeşim eline sağlık. 3 tane kızak ortasına dal ve iple çaydanlık. Alon'un araba nasıl çıkıyordu buralara? Kardeşim ne zaman istersen. Şimdi sağ olsun çayımızı demledi Murat. Ateşimiz zaten efsane yanıyor. Azatçım. Battaniye yaptık ona ya. Murat eline sağlık. Kanka bu sistemi nasıl yaptın? Hemen kısaca anlatır mısın? Yani kafamda 2 dakikada ağaçları kesip bu şekli oluşturup çatallarını, budaklarını buna göre ayarlayıp bağlayıp yaptım. Eline sağlık. Ha burada yukarıda hemen gitti arka tarafta odun buldu. Abi onları hemen küçük baltayla, küçük satırla hemen halletti. Murat abimiz çok maşallah var. Şu anda da böyle oturuyoruz. Eline sağlık kardeşim. Saat kaç? 23. Hikaye atıyor Murat kardeşim. Azat, nasılsın? Süper. Vallahi. Mami? Nefis. Nefis. Kardeşimle şu anda ormanın derinliklerine giriyoruz. Oradan devrilmiş bir ağaçtan odun keseceğiz. Hadi bakalım.